What? What? Helo. Ydw i'n rili gola? Dwi angen twnio fel lawr. Helo. Big news. Big news. OBS ddim yn gweld hwn. Hwn oedd yn controlio OBS fi. Na, dim yn gweithio. Mae hwn wedi marw. Dim wedi marw, dim yn gweithio OBS. Dwi'n gwybod pam. So, da i ddim... Dwi'n meddwl bod yn rip. Dwi'n gobeithio fe ddim... MIDI drum machine ydi o. So, dwi'n gobeithio fe gallu... Neu tunes o fo. Ond o gyfer OBS, it's gone. Tyra. Ond be dwi'n ei heddiw, dwi wedi prynu Stream Deck ail raw. So, yn Stream Deck. Ond heddiw, old school, dwi'n clicio stwff efo mouse. Ond, o'n i ddim am streamio, hwnna'n gweithio siol. Na, mae'n potentially 2 neu 3 o pobl yn di picio fewn i streamio a gwatcha fi am chydig o munudau. Alla i ddim gadael y pobl na lawr. So, dwi'n yma. Ond iawn sy'n tyfu ar Cymraeg. Gyda Cymraeg, dwi'n pwyntio yma. Mae Cymraeg yn set up, mae'n awesome. Diolch, ia, dwi'n gwybod. Ydy, bod dim yn edrych yn iawn, ydw i'n edrych yn washed out? Ydw i angen ei beth efo'r camera? Na, dwi ddim. Bod dim yn edrych yn iawn? Gobeithio. Na, as in, na, sy'n byd edrych yn iawn, ta na, as in, mae bob dim yn iawn. Yndi. So, yndi, mae bob dim yn iawn, ta yndi di pethau, ta yndi dwi edrych yn washed out. Mwyd yma ti heddi, ie? Ti'n mwyd yma hefyd? Anyway. As a professional, dach efo, show must go on, ond fyddai'n mynd efo'r mouse. Fi'n symud y mouse dyna. Drosodd. O'n i'n gwybod be i chwarae. Dwi'n mynd i chwarae Fortnite. Dwi'n mynd i chwarae... Fortnite. Dwi'n mynd i chwarae... Fortnite. Gêm reit newydd. Dwi'n mwyn sydd wedi cwod amdan y gêm ydo fadan, ond... Mae o'n... Fortnite, yna fo. Actually, cyn at Fortnite... Heddiw, yn mynd i chilled water. A dwi yn mynd i fita... Toblerone. Ges i Toblerone yma gan rhieni fi ath i Switzerland. Ath o ddim cael Toblerone yn Switzerland. Ath o cael y Toblerone yma yn Calais, ond ath o'n Switzerland. Tap! Yn efo'n zoomio fewn gwynaf fi am. Wyt ti'n meddwl dwi'n efo tap water? Brita filtered. Dwi'n meddwl sydd y tap. No, sa'n byd posh am... Fucking Caesar hwn. Tory water. Na. What? Di Brita filter ddim posh. Os di rhywun
Mm. Whoa, whoa. Iwsio Google i cael Google class. Okay. Na hyn yn ôl i chdi, dy bod am. Fair enough. Os ti ddim yn ffiltro dŵr chdi, wyt ti fer hwn yn ôl i chdi, sa? Os ti'n yn ffiltro dŵr chdi, be ti'n neud? So sut wyt ti'n replenisio H2O adra? Oh, fuck, dwi'n lyfo dŵr. Tap! Ti'n actually... Sydd o tap? Lle ti'n byw? Ti'n mynd byw o'n fatha built-up area, ddo? Sbia? Oes, ta be? Oes. Dwi fod dŵr gora yn wlad chdi, wlad fi. So be dwi'n neud efo dŵr na? Dwi'n neud o'n well. Dwi'n neud o'n well. Fuck, yn o'r top o hwn yn siclu. Ond neud y dŵr yn well. Dwi'n mynd coelio ti'n... So ti'n riddled with impurities. Wan. Os dwi'n yn y chat eich chwarae Fortnite, chydig bach fatha chdi, dyl bod dan, dwi'n mwyn wedi beisio yn chdi, tra bod hwn ma. Fruit a nut. So... Mae un darn yn ddigon. Oedd hwnna'n effing siclu. Iawn, iawn. Ydy fruit a nut, wyt ti'n oce efo fruit a nut? Wyt ti yn approfio o fruit a nut? Wrth y chef. Pam ti fel o? Pam... Says the woman sy'n okay efo tap water. O fan efo lein chdi.
fruits a nuts fewn chocolate. Alli di hamro Dwi'n zoom yna. Sbia? Ti'n glas o ddŵr rwan? Sbia? Drinking water pipes. So, ben sy'n gallu dweud am hynna? Iam, iam. Sgafech. Sbia fiach. Fel a. Mae'n siŵr ti'n sbio am ydy. Yes! Neis, dŵr. Chdi diwn. Sbia? Hwna? Sbia? Nasty! So, sa chdi ddim efo ffilter ar ôl gyda chdi, just ddim efo yn... Sa chdi just ddim yn efo dŵr. Na, dwi'n efo dŵr. Dwi'n efo dŵr. Dwi absolutely efo dŵr. Hynna pan dwi'n licio good quality dŵr. Dwi'n... Ffuck di hwn? Iawn, anyway. Anyway. Dwi'n mynd byw yn y 1800s. Fythan. So, obviously, os just dŵr tap sy'n na, dwi'n efo dŵr tap. So, obviously yfed o, dwi'n dewis yfed o, na so. Is i, o'n i'n nôl i'r llac, nôl i'r Nes i de, dwi'n yn gwybod sydd wedi cwrdd am y lle yma o blaen, iawn. Ti wedi cwrdd am y lle bach yma?
fuck's sake, bydd llun yma. Lle yma? Top... Is i top fyma? Da? Is i fanna, iawn? Is i sta lawr fanna, da? A nes i cael glasiad o ddŵr. Na ddo, be geis i? Shit, na ddo, geis i myna. Na ddo, nes i'n cael yna. Be geis i? Ond fe myna, dwi di mynd off-kilter o'na. Anyway. Anyway. Dwi eisiau trio beth yno. Dal efo fi'n miliad. Dwi'n mynd i drio beth yw. Dwi wastad mynd i fannu sbio'r chat. Ond dwi eisiau trio hyn heddiw. Just test bach. Na, dwi'n siŵr. Bang, bang. Hwna yn fanna. O, ti'n mynd i mynd i ddefylwyd? Bastard. Ok, lle mynd i ffwcio fi dos, actually. Ok. Ok. Anghofio fyna. Test number 2. Bydd o'n fanna, fel yna, de. Fel yna, de. Fel yna, de. Bam, bam. Ok, gos di hyn. Helpu. Anyway, okay. Mae haf wedi dod i ben, byddai'n nôl i streamio lot. Wedi dy hynna, de. Dwi wedi join y cor, a dwi wedi ynnu stand-up dy sadwn yma. So, just saying. Just saying. A lot is happening. Iawn. Ond, dy pobl yma i clywed fi siarad, mae pobl yma i watcha fi dominatio.
Stop it, Dan. Don't be that. Don't be that. Sbio cool on. Sbio cool on, iawn. Sbio cool. Ai! So... 1v1 fi. Os yw'n mor coci na, 1v1 fi. Cor dre, dwi ddim yno. O ffrindiau fi'n cor dre yn barod. Wedi cael fi joinio as ages. Ond oherwydd lot o rhesymau... Which oedd actually ddim yn rhesymau. Ond i heb joinio. Dwi wedi bod yn 2 practice a nes i'n joio fo'n fawr iawn. So, yep. Gwybod rhywun. Met, os ti'n mynd i saethu fi? Na siŵr ti'n mynd methu, ie? Dwi heb sgwennu fe eto. Ain't gonna lie. Cachu brics chydig bach. Mae gen i fi lot o wahanol stwff efo'i gilydd, os yna'n neud sens. Ond sgyn fi ddim... Sgyn fi ddim... Mae dipyn o bobl i'n abod yn dod, dwi'n meddwl. Na rhai pobl... Dim trefn. Cos dwi'n rhoi di wneud o blaen. Gyn fi lot o stwff di sgwennu lawr. Gyn fi stwff di sgwennu ys blynyddoedd. Ond... Just isio... Dwi'n bod, mae'n anodd disgrifio. So waith, chos dwi'n mynd rili'n gwybod beth dwi eisiau gwneud yn hun.
I cael y fflor peth ydy de. Ond rhywun disgrifio I fi. Mae rhywun hanner ffynnu efo set tin yn well na rhywun really ffynnu sy'n bach all over the place. So... Hynna di'r issue really gyda fi ar hyn o bryd. Ond, fatha... Dwi'n ofyn... Mynd... Dwi'n meddwl fod... Streamio fel hyn di helpu fi ddim... Dwi'n ofyn mynd o flaen pobl yn neud o. Dwi'n really... Dim hynna sy'n... Dwi'n siŵr dwi'n neud good account on hyn, os dyn y sens. Okay. Go ahead. Yeah. Yeah, dwi'n... Wow! I'll take that. Sorry, os ni'n gwylio mech. Diolch yn fawr fan. Ie, mae gynnu fi. Mae'n eithaf all sy'n o'i chydig bach. Mae rhai pobl... Rhan mwy o ffrindio fi, 9 times yn... edrych ymlaen I weld fi a... Am na rei eitha... Isio gol fi'n... Eitha, to. A meddwl dwi'n mynd I ffeilio a meddwl fydd y cringe yn ffynnu. Which... Ie, dwi'n ba. Ella fi sy'n bod yn bach yn... Yn pethau fe hynna. Da fa ma... No. So, yeah. Dwi'n licio meddwl dwi'n ffynnu. Ond I bod yn ffynnu a gallu neud stand-up yn ddau o hynny'r beth, yndi?
Mae yna bobl sydd ddim yn ffynnu go iawn, sy'n awesome ar stand-up, a vice versa, so, dwi'n ba. Dwi'n meddwl beth dwi eisiau neud ys blynyddoedd, dwi wedi jibio gymaint o weithiau. Oh, bastard, dwi'n meddwl beth o'n Dwi jyst isio... Ie. Dwi'n rôl rhywun. Da. For fuck's sakes! Oh, come on! Cheap. Dim hyd yn cymryd... The meta game yn awful. Should be banned. Should be banned though with the assault rifle. Okay, let's see what I got.
Wel, Emrys, is di job fucking shit sa fanna. Oh shit, os dwi'n mynd i cyrraedd hwn, Whoo! Goed hè? Oh shit. Oh my god. Shit, man, ben maar. Zo, met mijn shit. Oh.
Na. Wisio chdi. Hello, hello, hello. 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 Sut mae'n mynd? Nes i gael good game to dwytha, ond mae'n apocyn... Wait. Yes! Mae'r apocyn thing My Hero Academia. Yeah. Superpower. Tellu pigo fyny yn... Oedd y rwy'n sy'n mynd rownd yn y fan yn hamro fi o hwnna. Dyma dan pwy sy'n creepy, gobeithio ddim fi sy'n creepy. Dyma dan... Yes! Get the card real quick. Ooh. Dwi all about cael y tŵr, de. Beth arall o? Da chi'n enjoyo ras yw? Yeah, rwy'n really cyffroes. Wel, rwy'n codi lan yn hwyr. Yeah. So rwy'n colli'r dechrau. Rwy'n ymuno mewn tua, like, 10 laps. So fe, dwi'n meddwl... Ie, dwi'n meddwl ti di timio hwnna da. So, Yeah. oedd y cychwyn bach yn... boring. Yeah, rwy'n just cyn yr, like, cyn y safety car yma fo rwy'n ymuno. Ie. Rwy'n cyffroes. Rwy'n diwedd yn cyffroes, yes, i'n arw. Efo Paul Oedd. George. O, rwy'n fod yn gain. O'n i'n meddwl tiars oedd yn mynd, ond na, just shafftio'r wal nath ie. Yeah. Yeah. So, ie, ddim ba. Or if Norris yn gwneud basically yr un peth ar o fel rhyfedd bwrw wal tipyn bach. Ie, o, na, na! Ond roedd- Oh my god. O! Or if George yn just like dwi'n plawio'r wal. Ti'n meddwl mae George yn gorfod y pressure yn un pan mae'n dod i stwff fel la? Alla, ie. Wel, roedd fi cael Hamilton tu ôl fe. And remember roedd fe'n just... Remember, like, a pressure o cael Hamilton right tu ôl fe. Ac roedd Hamilton yn obviously gyflymach na fe fan'na oherwydd y... remember if a tyres, like a tyres Kevin, George, just wedi mynd? Wrth i'n cyd-destyn bod dim arall, ie. Yeah. So remember just like hwnna, a pressure cael Hamilton right tu ôl fe, trio. Ac Ie, ond fatha... fel struggle efo'r tyres, a rwy'n just clipio'r wal. Dwi wastad yn galw... Saint yn... Ie, ti'n mynd i seithio felly, paid o'r fythu. O, oce, paid, nes di fythu. Oh my days! O, yna ti? Wyt ti'n ar un health? Na, dwi ar y ffordd. Na? Oh, mae'n dangos... Okay. Mae'n dweud un health i fi am ryw reswm. Siw un arall. Ti'n o'r overshield thing na? O, ath hwnna lawr i un, de. A falle, ie, mae hwnna yn gweld. Gynna fi new meta. Ddim Ie. chwarae 2 neu 3 gem. Lle dwi ddim yn iwsio pres fi, gold fi. Syniad da. A wedyn, Thank you fel yn. bancio ar gyfer run lle ti'n cael good run a lle ti'n cael AI. Yeah. Fama.
Syniad na. Ond ie, roedd cael y signs yn gyrru reit da ar y diwedd hwnna. Do. Ie. O'n i'n meddwl wedi siafftio hwnna. Be, cael y signs? Ie, o'n i'n meddwl heb di wneud be nath o, o'n i'n meddwl wedi effio fo fyny. Ond, to, Ie. fair props. Hmm. Ond, so, math thing, fel mae seasons yn mynd ymlaen, man, mwy dwi'n teimlo fatha, ydy Russell yn gallu neud hynna, ia. Oedd Russell, ysa Russell yn gallu neud be nath Sainz, man. Ar un adeg o'n i'n bod wysa fo. Ond fel mae'r, fatha, ta, heddiw, ddylio Russell di profi heddiw, na. So World Champion Material wedi cael, sa rhywun, fatha, Leclerc di troi heddiw fewn i wyn, da, dwi'n meddwl, da. A dwi'n meddwl, Norris just Lucas. Yeah, well, os roedd signs ddim yn just, basically roi fe DRS. Yeah. Bydd y dau Mercedes wedi just mynd. Just wedi just mynd i overtake, mae'n Cymraeg. Cyd-destun yma, dwi'n siŵr iawn. Ond ie. Wedi overtake o. Wedi overtake fo. Yeah. So, yeah, rhaid fe unlwcus bod signs yn helpu fe efo hwnna. Cos o'n i'n joio atho at yr Ferraris, just ida i fi faint o bell ydy Norris, ie. Dwi'n eisiau dim information arall. A wedyn, y pobl gwyd, dwi'n gwybod fod Ferrari, dwi'n gwybod fod y a wedyn, un dod dwi'n gwybod, a nid, mae boi ma wedi dysgu ddim gwrando Ferrari, do. Ond eto... dwi'n fawna, shit. O, roedd fe peth bad, os roedd fe ddim yn rhoi y DRS i Lando Norris, bydd y Mercedes probably wedi challenge fe am cyntaf. Rwy'n ei cymryd hwnna. Oh. Dwi'n mwyn lle fynd, oen, lle dwi'n mynd. Edrych ar map. Ond mae yna dau superhero, like... Gwsau hyn, ia. Hyn di just basically, nhw'n seithi fyny, maen nhw'n cael armor, a os ti'n goffan off, maen nhw'n cael free kill. Nes i ddigwydd i fi, sure, do. Rwy'n wedi dynistrio un yna. Do. Mae, wedi na good loot mewn un rwy'n fi'n agor o flaen. Rwy'n cael... Ia, basically, rwan ti eisiau attackio nhw, cos... A dwi'n mynd amdano fo. Mae fewn. Nice. Un ffordd o flaen ti. Ie, dwi'n gwybod. Come on. Nice. Beth oedd fe'n gwneud? Siwr iawn. Fydd yn gweld ti, neu? Ofn fi. Ie. Ofn fi. Dwi'n gwybod beth dwi'n neud efo hwn, ddo. Ie, mae'n... Beth ydi e? A ffordd gen lle ti'n seithi fyny yn yr awyr. A ti'n mynd... Ie, dim clem. Rwy'n fi ddim really hoffi fe pryd dwi'n trio. Na, fi chwaith. Rwy araf, rwy'n meddwl. Dwi'n efo legendary yn O, roedd barod. Morgan yn hoffi fe. Dwi'n mwlcio rhywbeth sy'n mynd â fi off y meta'r gêm. Dwi'n dda. Rwy'n hoffi'r un ice. No, yr un ia, sy'n rhoi like a wal ia. O flaen ti. Dwi just y dda. Pryd oedd...
Attack on Titan. Efo things. Ie. Na, just dod ar assault rifle i fi. Chwech nes ar ôl. Mae'n legendary. Game plan newydd fi ond ydi mynd at un o'r tours na ACP. Cos mae boi wastad efo legendary assault rifle. A tour's pren? Na, okay, to the tours radio towers. Oh, radio tower, right, yeah. Oh, nice. Hwnna'n da i gwybod. Dwi'n really eisiau neud i fi ddod allan yma. Ti'n cael vantage point neis lan fan hyn. Ond sut byw ti'n mynd lawr? Oh god. Alla iwsio'r... hwn, alla? Oh, ie. Ie, falle, ie. O 6 ar ôl. Na, po. Oh, come on! Oh, no. Mae right mae'r canol o'r lle ffefryn ti. Welcome to the jungle. Tai hedfan off yn hi allaf. Oh. 5 ar ôl. Ar gylch y symud. Fi bach o slurp juice i gadw fi chedau. A mae gen i'n y perks na sy'n i fi. Nice. Oh. O, NPC, hang on. Oh, mae'n person lawr fan'na. Shit, man. Mae'r NPC hwnna'n dod am ti, rwy'n meddwl. NPCs yn particular yn boddran fi. Oh, my days. Shit! No! No! O'n i'n meddwl sy'n gallu dal hwnna. Oh, Darth Vader! It's... No! Darth Vader wedi cael ti, na. Oh, no. Dwi wedi gwyd dipyn o weithiau fi. O'n i'n meddwl, o, llai dal. Cos dwi wedi bod yn ledge catcher i dipyn. Ah! She's 25. 25 kills? Na, 25 battle stars. Oh. Damn. No, good run, well of it. Okay. O'n i very much eisiau'r skin yma, cos... Dyma dan, even the best falls. Ooh, no. Be, y Lucha Libre? Na, dwi wedi cael anime girl. Oh, right. Cos... Ond o bad yn y chat. Dyma dan, os eisiau downloadio'r game ma a joinio ni, go for it. Pwy sy'n rhaid bancyn...
Dwi'n di newid i... Rwy'n pob amser anghofio am quests yn y game. Ie, mae'n reit handi weithiau. Ie. But not my kind of game, really. Ie, wyt ti'n licio ennill o? Cos os ti'n tîm efo Owain a fi, ti'n ennill, ie? Oh my god, fucking... Okay. Yeah. Yep. Okay, ready. Duo. So duo there. Ranked. Oh no. Yes! Ranked, let's Really go! I'm in mid-cold turkey menu ranked. That's the best way. Let's get this bread. Dwi fel handicap o 50. Dwi fel handicap o -100 am Owain yr un peth. Owain a fi, basically, pro gamers ar hwn, basically. Mae'n fel double negative, mae'n cancel allan, ydy? Ie. Yeah. Mae'r clouds o'ch chi'n cael sy'n ei gwaith yn dod yn mynd. Gys i Victor Royale, ddoi. Yeah, pob tro rwy'n mynd nôl mewn I gwaith. Rwy'n mynd I boss I dweud, yeah, rwy'n cael like 3 victory royales, like instant pay rise. Yeah. A dyn dwi'n mynd. A dyn, mae'r boss i wastad gofyn mi pam dwi'n mynd yn MLG. O, sbe'r thing, dwi wedi gael, sbe'r. Oh! Oh, Macarena! Yeah. Hell yeah. Macarena. Okay, Mega City. Classic. Just Mega City. Iawn. Go. Yeehaw. Ti'n gwybod beth o beth yn de? No word of a lie. Nes i ond dechrau chwarae Fortnite ta blwyddyn yn ôl. Yeah. A sbeth lle dwi wan o beth am. Oh shit. So dwi'n mynd... Dwi'n mynd I fewn dwi'n Yeah. Dyn dwi am Mega City. Rwy'n mynd ar adeilad. Pen yr adeilad. A couple of pobl. Iawn. Mewn Mega City efo ni. Dim am here. It's dim our am here. city. This is our city. Oh shit! Eileen. Ie, dwi farw. No! Emrys na! No! Si coci! O'n ddim yn gwybod yna! Na! Dos oma. Pa dwi'n mynd lladd fi? No! Na! Oh na. Rip. Right, bydd fi'n dod am eich thingy. It's just bod yn really coci. Nes i just ddim yn newid shotgun. Nes i just got brain fat. Dwi'n well na un fydda efo beth am.
pryd ni ddim yn streamo, ni'n amazing. Ie. Ar y game hyn. Y skin newydd ydi o. O'n i'n mynd i arfer efo skin newydd. Ie, ti angen just torri fe mewn i ti. Ie. Like... Dwi'n anime. Pob rwy'n ti'n mewn i anime dwi. Dwi'n meddwl yna. Oh, ma'na... O, dwi'n ffwrdd. Hynny'n un o'r Ie. quest ydyn ni angen cael nhw. Gyd ratio shields, just use cat shields on the on the gyd ratio right now. Nah. Dyd ydyn ti ddim eisiau shields, o dyn cyd i shields. Oh. Ie? O. Whee! Dwi'n mynd dall os di hwnna'n good choice. Dwi'n mynd dall meta y gem a ddigon i wybod os di hwnna'n good thing. Mae just... Yeah, or ddim dynofio fe fel weapon, or dynofio fe fel traversal. Chwch. Come on! Let's go! Let's go! Mega City Boys. Da gan nickname gwell na hynna. Yeah. Yeah, mynd nôl i Mega City a clear fe allan. Pre-show weapon. Lawr at y dŵr o'na. Ooh, and a couple of weapons moving in. On my way. O'n i just your weapons o'n i ddim yn burden. Yeah, mae'n a legendary shotgun mewn y team mewn fyna. Yn lle? Be? Da ddim nôl i Mega City? Yeah, Okay. Get on! Get on! let's go. Get on! Oh hell yeah! Actually there, ga i neud request. Yeah. O, ti'n mynd. Mynd at yr... Actually, sy'n gallu mynd at hwn, ie? Yeah? Cos mae dal hwnna, sy'n fi fel... Sy'n neb di rili mynd amdano fo. Na i gymryd hwnna. Na i gymryd hwnna, de. Yeah, am na. Let's trio fe. Na na na. O! Wow. Yes! Nice scene. Am I gen i pizza? Ah! Ble mae fe'n safe I fi o? Ah. Ai ai. Oh, mae'n AI. Nice. Let's get this cheddar. Mae'n a shield pizza fan hyn. Os Ie. ti angen shield. O ie, ti eisiau dod efo fi da i'n mynd i'r vault?
Hell yeah, let's mynd i'r vault. Okay, let's go. Ydy just fi, mae mwy chests mewn Mega City nawr. Yeah. No. Oes na ddim... thing efo? Oh, Nes ddim Nice. yn barod, ne? dim clem. Sticky grenade launcher. Yeah, nah, don't get a sticky grenade launcher. Awful. Oh, dwi did, Ofio y gold mewn un, ti gael ti'n oh ynistrio. shit, yeah. I'm rich! Woo! Okay, slurp. Let's go. Oh, Dwi eisiau hel. So, o'n i syth am yr, yeah. Let's mynd oh, na, amdani. actually, mae'n tyd yn efo map. Mae gen i car. So, beth ti isio yma? Na. Oh, mae yna person... Draw fan'na. Lle? What's Kelly? Where the hell? Who the hell shot me? Oh, hello. John Wick! Which I'm... Oh, star friend. Oedd o ddim byn i hun sy'n ei fi fel fyna. Na. Roedd fan'na person... draw fan'na ar ping, ond nhw wedi diflannu. Let's go. Oh, dim eisiau... Ooh, SMG... Yeah. I'm gonna go for an SMG run. SMG build. Dyna byn yn o'r ffaith dwi efo... O, sy'n gallu mynd at yr... O! Dwi'n mynd un o fanna fydd. Lovely jubbly. Dwi am mynd i'n... Yeah, miles away then. Oh, but ammo. Give me some ammo. Yes! Nice. Give me some ammo. Okay, we're gonna need... Gonna fi dau goriad. O'n i o beth sydd yma, ie. Yeah, syniad o. Dwi efo'r thing mae hi ar Academia, a dwi'n mwyn dwi'n rili isio fo ddo. Yeah. Mae'n rwy'n di bod yma. Oh, mae yna rhywun, like, right fan'na.
Lle? Mae 'na like dau team fan hyn yn batlo i'r thing beth ti'n gael fe. O! Va. Cosa? Oh my god. O, ti'n mynd i dyfaru hynna, wan, met? Yes! Yes. Ooh, So bod i ammo i fi, lovely. Oh, mae fe'n cael y bloody Reagan peth yna. Sharp tooth shotgun. Oh, yeah. Suppress sniper. Efti hwnna. So be hwnna ddim mor bad rhan, rili, yna, goedd? Ydw i'n di sticio What hwnna? about mythic suppressed assault rifle? Ooh. O, nes di dod o Reagan o blaen, do? Yeah, Ddim what off- about me? Da i'n fan na, den. Nah. Let's slurp. Let's slurp. I'd be sure slurp just Gwrs splash sydd e- potion. Oh, yeah, ma'n yn safe ni. Un lawr. Ie, allan mae fi. Whoa! Lovely! Kyle yna, nerds. Nerds, ie. No nerds allowed. AI! Dod ma dan... Na! Dod ma dan sa dim AI yma ma. Mae hwn yn ranked match. O, mae... Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Dwi'n coelio O, dod mae ma yna dan. peth drefn yn... Beth ti'n gael fel, Mae yna coed yn. O, dwi'n gofio. Sut ti'n just cael e lawr? Wysio hitio'r goedan lawr, ie. Ie. Da ma beth ti'n... Beth ti'n insinuatio? Un waith o gwa. Ie. Sdim byd mewn fyna, rwy eisiau. Na. Dwi'n sticio fath thing... Be? Dwi'n sticio fa'r... Mae Hir Academia. Ie, rwy'n hoffi'r ice wall peth. O, ti'n yi o'r blyming car hwnna. Efo'r thing na do. Ond eto, Ie. ti seithio fyny, ti'n gadael o bildio fyny. Mae yna person lawr fyna. Yes! Lovely jubbly. Oh shit, let's go. Let's go. I do a chest class. Just like Yeah. ar y... Oh shit, Mae shit. chest class lawr fyna. Hwna'n neis. Be? Ai. Dwi wedi gwas rwy'n seithio ffordd ma. Oh. We go to trouble, we are trouble. Oeddech chi'n trio seithio rwy'n a dweud AI... Dwi'n gwybod be mae Dol Badon sy'n sy'n ei fitio.
Methu cofio. O. O, mae'n fanna. Wow, hwyl fawr! Cael hwnna! One shot, hwnna gyd ni angen. Hwnna gyd ni angen. Dwi'n poeni am yn y rwy'n dda mega fucking... Smooth yn dod. Ie, smurfing ni fatha fucking ninja na fath yn ffindio ni. Rwy'n y king o'r casuals. Ie. Highly strung casuals. Casual with a Z. Dwi licio ddim cael hwn. O, Scarf rwy'n o. angen nhw am... Na, rwy'n angen nhw. O, ti angen o? Ie, mae'n like mission event peth i. O. Rwy'n angen 6 yn nhw. Rhywbeth. O, dyn share... Oce, ideal. Os ti'n dod dwi'n dod hefyd, lle. Cos mae shared missions. Beth wrth i gael? Shit, oce. Ddim really eisiau mynd lan. Oh shit, ble yw hwnna'n dod o? Oh, yes! Shit. Oh my god, Ymrys! Dwi'n... Na, dwi'n lawr. Mynd rwy'n o fanna. Ble mae e? Ble mae e? Northwest. Oh. O gynna fi legendary Bore. fucking slurp juice. Oh, clutch. Oh shit. Oh shit, Which am I- oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, mae dod. Okay. Mae'n uwchben ni. Lle? Mwyr fe'n mynd drwy ffordd Ie, hyn, dwi'n mynd i iwsio thing fi. Ie. Dwi'n mynd i iwsio... Oh, Christ! Yes! Yes! Oh my days. What a way to win! Oh, best one of Lynn. Nes i hyd yn aimio at yn byd. Nes i ôl boi'n jumpio pasio da. A nes i ôl, Ie. dwi'n mynd just mynd general direction yna. Oh, Nice. swn i'n flin, swn i wedi colli fel la. Yeah. Swn i'n mor flin. Bons 3. Roedd hwnna'n da. Roedd hwnna'n da. Ready up, let's go. Oedd hwnna'n... Lovely. Cos oedd hwnna'n cuddiad tol y thing na, siol. Yeah. Dwi'n meddwl sy'n wedi gael na anyway, dwi'n meddwl, ond... Na, roedd y... Na, roedd e'n llafur un all sydd ar ôl. Ie. Build-up, hwnna dio. Mae'n handi, ti'n pan mae pobl yn iwsio'r thing Icewell na. Mae'n handi, Ie. mae hwnna'n handi, cos pan ma'n iwsio Icewell, mae'n cuddiad tu ôl o, a mae hwn yn hollol dinistro fo. Diolch yn fawr, badan. Dim ond big deal, yn ei, another day in the office. Ond sydd Another day, another win. Another win. So chdi'n installio Fortnite am machine chdi ddo badan, you could be this, this could be you. Oedd hwnna'n jamman yn diwan na. Cos, mynd i boi na heb di syth i fyny a just i ta pigo ni off. So tŵt sy'n Ie. gael ni. Roedd hwnna'n really lwcus hwnna. A fod o fi ydy'r cymeriadau gyntaf na cael yn dawnio ar y map. Hefyd. Yeah. Mynd i Titan i Toblerone. Ooh, Toblerone, lovely. Carry Toblerone. O mam a dad di bod yn Swistir. Oh, so mae'n Na, proper- caleg athyn hwn. o'r... Yn y supermarché. Nice. Ti di gwario faint o battle coins gyda chdi?
I think kick out o. Beth yn byd... Ie, mae wedi just bump fi'n menu. Beth the byd ydi battle coins? Battle Stars. Oh, 15. Ti'n actually gwario nhw, yma. Mae gen i... O, mae gen i 200. Gwario nhw? I chdi cael... Ie, fi fi, ond... Dwi'n iwsio i unlock outfits. Let's go. Diolch yn fawr o badam. Diolch ymlaen i chdi joino ni sos nesa. Hwyl fawr. Mae'n ffynnu, da ni'n bronze 3 wan. Mae 3 silver, 3 gold, 3 platinum, 3 diamond, Elite champion yn real. Wow. O ie, unreal. Gweithio ei ffordd flan? Ti'n gorau yn dŵos, oed? O! Ie, oes na ranks gwahanol am duos No, ac, like, single neu oes am single, trios. solos? Just duos yna. Mae'n boring. Oh my days. Ydyn ni roed i gael back-to-back wins? Na. Strap yourself in. Let's go. Let's go, dyn ni'n mynd. Hmm. Mega City! Yeah, rwy'n fi'n meddwl e. Rwy'n fi'n meddwl e. Got this. Oes na tŵer agos at Mega City? Oes. Wrth ymwyl yr we. Wrth ymwyl y trac rasio. Ie. Pe pos ni'n mynd i Mega City, cleario allan Mega City, we'n mynd i tŵer. Hwna ma. Lovely. Ti'n gwybod disgwyl i'r AI appeario, os dwi'n cofio'n iawn. A bwys y tŵer? Ie, dy'r AI yn mynd sbonio straight away. Oh. Oh my gosh, mae'n di sbonio reit gyda fi. Na. O, dwi'n mynd. Na. Mae'n safe i at ti. Trio syth eto fi. Yeah. Pathetic. Dwi'n nhw'n gwybod o'n i'n allan newid cael win. Ooh, yeah, please. Os we've got Assault Rifle rare i fyny, dwi'n gwybod it's going to be a good game, yeah. Oh yeah. I can't. Victory! Oh yeah! Tomato Town. Oh, we're just lladd rhywun a just default dance arno nhw. Yes! Nah. That's us. Rwy'n flin. That's us. Nah. We are made of better stuff. Hyd ydyn ni, dyn ni di cyrraedd y stage ma.
Well, mae'n acceptable i ni default dance ar pobl. Ie. So beth gyda fi ddim default stance da. Alla default stance di'r ultimate. So you'n licio da, cos... Yeah. Yeah. Okay, doe dan echt jou. Yeah. Hallo. Hola! Ble? Oh, jij. Even splash potion aan het doen. Oh, weer, ja. Oh, diolch yn fawr. Oh, shit! Ble? O, i ni. Shit, we're stuck yma! Please say it's lady for the off. Holy shit! Dwi di mynd rhy cocky! Really low. Dwi di mynd rhy cocky! Wolverine yma! Ble mae e? Wolverine di marw. Oh my god. Athyn ni lwcus gael get away with that. Ti'n bet now though, Yeah. that's what we're all about. That's what we're all about. Ti eisiau pizza? O, os So, gwelwch dwi'n yn dda. mynd i pizza gan yma, cos... Pwys mynd i stopio ni? Oops, sorry. O, poeni o'n. Poeni o'n rhywun mynd i stopio ni. Hello. A hefyd, mae gennym ni blinking goriad. Let's go. Woo. Iawn lawr fan'na. Ynddo. Wrth gwrs. So wedi pigo lan bounty. O. Oh! Epic pistol! Mae ne... Rhywbeth da mewn fan hyn. Dwi'n really eisiau'r legendary grenade launcher na. Cos dwi'n meddwl legendary grenade launcher is awful. Yeah. Mae gen i combat SMG. Dwi'n yn ail gun da. O, mae dod yma, dwi'n meddwl. Nhw'n dod yma. Mae di... I'll take that. Ydw i wedi yn stuck yma? Do, shit. O, mae di mynd trwy... Ddim fanna dwi eisiau da. Okay, what's the plan? Oh, rwy'n wedi lladd y bounty. Okay, so mae yna rhywun yn... Mae yna rhywun o gwmpas yma, lle. Yeah. Okay, what's the plan?
Ennill. Yes. Let's just mynd mewn i'r cylch rhan meddwl. Just, Ie. yeah. Mynd i'r tŵr hwnna. Plan. Mae yna bake modder fan hyn. Let's go. Hwn yma. O, mae'n fan hyn. Oh, yeah. That's my skin! Fod o'n rhan o'r... O, mae'r bake modder wedi, like... Na, mae'r bake modder wedi mynd. Mas y cylch. No! Just mynd i nofio. Ie. Dwi'n hofio fe... Oh, shit. Okay. Gwneud fi ddau goriad, so o'n i allu goriad yn fama. Ooh. Ydyn, Syniad da. treat yn hynna. Da ni'n feeling each other. Da ni'n feeling each other. Da ni'n feeling it's done. Oh, jaw, hyn yma! Methu gi hwnna against the Twitch. Dwi'n sers o'r meddwl. Mae lle nes i pingio yn y rhywun yn rhedeg o draws. Ooh. Oh, yeah. Si os yn y gwn eisiau gynta. Un shit. Un gyd yn shit. Yna dwi'n hwnna da. Gymryd epic shotgun. Sorry. Nice. Oh my god, we're going to call legendary suppressed sniper rifle. Ah, crap! Oh my god! My friend vet. Fanna. Nice. I'm sure beth my friend van cael o'r fan melt o'r shields fi. Oh shit. Mae... thing mae'n cael. Mae gen i fi health packs da. Lovely. Diolch yn fawr. Oh, sbio coron fatha ni. Oh, can't hold it, so pam? Dwi'n fynd yn barod. O, ni'n cael coron yn barod. Yes, i mawr. Oh my god, mae hwn yn... Dwi'n cael teimlo dwi'n yn cerbyd. Yeah. Gaf yna cerbyd yma. Oh, mae'r mushrooms ni'n gallu bwyta rhain am shields. Lovely. O, na hyn o beth. Dwi'n mynd i pigo chdi fyny fyma. Yeah. Jump in! Oh! Ah! Ti'n mewn? Just bouncer. Oh my gosh. Dwi dal i fynd. Dwi dal i fynd. Yeah. Just gotta... Oh god. Whee! Oh! Lovely. No, bach o... Iawn, ti angen rhywbeth? Ryan shields hwnna. Oh. Diolch fawr. O, mae yna rhywun yn glanio ar bwyt ti. Oes. O, mae'n right ar bwyt ti. Llama. Okay, dwi'n cael e. O, Woo! o'n i ddweud turret i fyny.
Sgwyddi mi ddim stwff. Na? Beth oedd hwnna? Dwi'n mynd i fyny'r tŵ... Dwi'n bron yn mynd i fyny'r... Oh shit, wy'n efo fi. Ie? Lawr. Lure of nhw mewn i'r canol. Ti'n dod at y fi, cos dwi'n meddwl fod gen i met. Ie, rwy'n dod. Lawr. Lyfli, jybli. O, ma' 'na rift fan hyn. O, ideal. Get in. Whee! Pinge lle ti'n mynd. I'r floating island. Oh, ma' 'na chest, glass. Sgan i amser i hwn, ti'n fel? Yeah, ni mewn o cilch. Si eisiau ôl chest glas a dwi'n... Yeah, sure. Mae 'na... Oh, Maven Auto Shotgun Legendary mewn fan hyn. Go for it. Rwy'n ddim really eisiau... Rwy'n fi eisiau shotgun? Mae gen i shotgun sydd ddim, de. Yeah, go on. Mae gen i'r Combat SMG Legendary, ond... O, Mae shotgun Combat bach. SMG's... Yeah... Jumpio fel yn... Oh. Mae gen i hwnna ta. Dyn... Hwnna... Sydd ni. Lovely. Mae yna legendary slurp juice ma, de. Yeah, mae gen i 2 slip juice. Okay, mae'r cilch yn cael mewn Okay, let's go. Lle munud. bach jump thing gyda ni. Ddim siwr. Chi fi uncommon. Oes na jump thing lan fan hyn? Oes, fel arfer. Mae'n lawr fan hyn. Am I way. Shit. Oh, crap. Is it? Alright, ble ni'n mynd lawr fan hyn nawr? Lle bach jump thing? Be fanna? Oblivion. Mae'n bwysig. Okay, let's go. O, gyda fi'n arall am ymwyd. Nice. Ta ddim syth, o, ti'n beth syth hwnna, effort, let's go. Dwi'n eisiau wal mae i sleidio lawr. Shit. Ydw i'n mynd amdan Deco Smash yn do. Deco Smash ac yn slurp juice. Okay, should be fine. So lyfio gweld lle AI, rhywbeth o fe AI i wanda i ni gallu... Yeah, mae'n AI lawr fan hyn rhywle. Sa'n siŵr os ma'n nhw'n... Ti eisiau gweld llun person o plus yn efo i chdi gallu heirio fo. O, ydy hwn yn... Os o'n 3 dots, mae either quest i just gwerthu crap i chdi. Right. Siwr yn efo na. Mae'n rhywun draf yna? Oes. Yn rhedeg fyny o ddo. Un efo. Mae'n funny. Dwi'n ond efo uncommon. I'm even Reddick funny. O, na, bydd o gang. Dwi'n really angen rhyw fath o assault rifle. Mae 'na... Uncommon dwi efo. O, mae gen i fi 3 goriad, so ti'n goriad fan Yeah, mae 'na stwff lawr fan hyn fel. Mae 'na goriad draw fan hyn rhywle. O, mae 'na person. Lle?
Good llafur. Ideal. Nice! What? One-shot kill efo'r legendary sniper. Yndi? Yeah. Mae'n just shoot... Seithi mewn y pen o wall. A mae'n just marw. Oh, mae'n y person arall. Ble am mynd? O, dwi'n gwybod o. Oh, just when you blooming miss of her. Iawn. Lle di gadw fo'n ci yn yna i. Yeah. Oes na goriad slew fyna? Rwle? Oh shit, mae'n ddau yma! O, drôn nhw allan. Drôn nhw allan. Oce, un nawr. Mae'n un arall, Un o- mae'n un arall yna. Wel, Lovely wow, jubbly. na. Nath ni dda fyna. Yeah. Oce, mae'r cilch yn cael... Ti di cael Oh, rhywbeth o'r goriad? legendary. Yeah? Lovely. Okay. Mae'r cilch yn mynd draw fyna. O, dwi'n clywed un. Yeah, maen nhw'n ar y ben y top. Dwi di ping nhw. Si ffwc ddim yn fyny at nhw. Dwi'n mynd fyny at nhw. Dwi'n gwybod lle maen nhw? Fyna. Lockdown! Os dwi'n mynd ar ôl met o, mae o'n... Yeah, mae'r mate ar ping. Oh, mae'n redeg. Yndi, mae'n ar ôl fi, mae'n ar ôl fi. Ar ie? Oce, mae'n y dau nhw ta. Mae enw wedi redeg I ffwrdd. Dwi'n mynd I helpu met o, dwi'n meddwl. Dwi'n clywed o. Oh, mae'n nôl, mae'n ar y ia. Dwi di crack o fe. Lle mae o? Mae'n tu ôl y ia. Yes! Yes! Twice! Dwy waith i ni! Back wins. Twice yn ffwrdd. Efo decw smash! Decw smash. So ni, ddim mynd yn angen... Mynd yn angen decw smash, so ni gallu mynd rownd a gael o. Yeah. Oh, Back-to-back back-to-back wins! Let's go. Neu mae decw smash... Come on! Come on. Oh! More agos! 99! 99%. Let's go. Oh. Can we do 3? Can... Yeah. Return to lobby, Andy. Find the next You match? just ready? Shit, yeah. Ready up? Oh, whatever. Yeah. Let's go. Let's go. Oedd hwnna'n mwy. Oedd yr un lle nhw yn y twnnel na chdi'n sniper nhw handi. Ella mae'r decw smash na'n. The deck was smashed. Cos nes i just rownd y cefn ddo. Yeah. Like, rwy'n trio distract nhw. Yeah. Safe nhw. When ti gallu charge lan y deck i smash. Mae'n gweithio da. 2 out of 2. Dechrau yn blinking... Dechrau da. I with 99% cyn mynd I silver. What the hell? Yeah, nadig now can. Ond mor cruel. O, dwi'n gwybod gallu... Yeah, like protein powder. Yeah. Oh, yeah. The goldfish, though. Oh, right. Oh, my fish food. Yeah. Fish protein. One! Be? Un, sy'n ei fi hwn? Cael un be?
faint o Victory Royales. Dwi'n dal y thing y funud, un dio. Anyway. Oh? Are we gonna do Mega City hon. Yes. Mega City yw'r destination. Da i'n gwybod yn far rownd o Mega City. Yep. Okay, dwi'n di jumpio... Rwan! Let's go. Ranked quest, deal damage. Diolch. Salt, yeah. For ranked quest fi tro diwetha oedd just cael shield. Yeah! Yeah. Like all Bydd o'n diddorol o weld o'n, cos 1% da'n isio fan i fod yn... Yeah. Bydd o'n diddorol o weld o'n ei drio un silver game wedyn i ydda beth i'r jump in... Yeah. Go with that. O, esgyswch fi. Mae unrhyw un mewn Mega City, efo ni? O, na rwy'n o gwmpas fi de. Oh my god, legendary shotgun. What? Oh, syth it. Mae'r seithi, mynd at y seithi. Syth it. Reisio i ymuno mewn ar seithi. Oh, mama. Oh, yeah. It's just taflid, thing low. Just tell me turret. Turret lawr o top na. So ddau person yn gwff. Dwi'n rhaid... Dwi eisiau shields da. Yeah. A ammo, really. Mae'n disgwyl AI dod yma. Yeah. Just like... Mae gen i shields fan hyn. Mae'n pig fel anu ti. Siwr dwi ar y ffordd yna. Diolch. Dwi efo'r ice sting. Ti eisiau'r ice sting? Cos dwi ddim angen o wedyn. O, yeah, mae'n hoffi'r ice thing. Diolch yn fawr. Diolch. Legendary SMG. SMG. Let's go with that. I don't. That's mid. Woo! Hey, Captain Cymru, ti iawn? Joio'r stream. Heyo. Da ni yn 2 for 2. Oh, yeah. Suffering from success. Os yma DJ Khaled yn dweud. Ie, fos ne? A mae'n y shield pizza tu ôl ti. I go. Dwi'n slurpio i.
Oh yeah. Okay. Sy'n ma'r map. Mud Warrior. Os cofio am y tŵr y fanna, ond ni am y tŵr. Yeah, pam nai. Okay, let's go. Rwy'n ffeindio, like, rhywbeth i regenerate shields neu health neu rhywbeth. Mae'n un perk ti'n ddewis oes. Un perk? Mae'n perk lle sy'n... Mae'n... Dwi'n cofio beth... Mae'n neud beth i health chdi. Oh, ie. Ydy hwnna'n y Mud Warrior one? Na, mae'n un arall hefyd. Oh. Iawn. Oh shit, mae'n rhywun yma! Ie, rwy'n clywed rwy'n mynd lan O, mae'n y met o'n hynna. Un lawr. Un lawr hefyd. Clas. Hwyl fawr ffrind. You've been hit by the YCN. Na, yeah. Ond ti'n meddwl amdan acronym. Alright, let's go. YCN. Yn chwarae... Na, YCM. Yn chwarae massive. Yn chwarae massive. Wedi official name yn chwarae... Mae'n yma. Oh, ie. Oh, dwi di miso. Hollol. Hollol miso fanna. Rwy'n knock un lawr. Rwy'n seithio pobl arall. Yndi, fanna. O, fanna. Nice. Oh. Combat SMG epic. Ah, shit, there was a wrong. Eto, o'n i efo'r thermal DMR fanna, de? Ie. Dal, okay, dyn eisiau lladd y boi mae'n ei tantu fan. Dal i'm... O, dim allwedd. O, mae gen fi allwedd, Mae'n iawn, rwy'n really angen i'r beth. Yes, legendary! Ooh. Okay. Ydy slurp juice gwell na slap juice? Yndi, efo slurp juice dros amser hefyd. Nice. Oh shit. Oh shit! Oh my days. Oh my days, mae'r cylch yn dod mewn. Yndi. Dim much da. Rwy'n hippie gael yn y car ydyn. O, mae gen i fi. Nice. It's maybe yn casually allan o'r cylch. Atho di no big deal. Bydd yn bit o bwyd. Os beth ydy'r... So hwnna'n mynd i dangos ni y dau... Ie, y Cylch cylch nesaf ydy, ie. Nice. Neu weithio fewn, ie. So mae gen i fi 2 goriad, os i'n gweld... Ie, rwy'n na goriads lan fyna. Ie. Mae'n wastad un yn yr racetrack o yma. Ie. Fel 'na. O, ie. Dwi bron weithiau isio pobl gweld fi, cos dwi'n teimlo mor... coci efo gallu fi. O! O'r thing na di.
So beth eisiau fe yma? Dwi'n particularly... Go cael a Havoc Suppressed Assault Rifle, os gen ti, like, spare artwork, which dyn nhw wir. Yeah. Ooh, legend. Diolch yn fawr. Dyma, ni'n just gweithio fewn, dwi'n meddwl. Wow! O, chdi da. Oh my god. Dwi'n rhywun yn syth fi. Oce, ni'n just gweithio fewn, ie? Yeah! Mae fi ddau Slurp Juice Legendary. Mae gynnu fi pysgodyn. Mae gynnu fi... Just mynd i upgrade o'r sniper rifle fi ar yr upgrade bench. Oce. Legendary. Lovely. O, mae bobl yma. Dwi'n cuddiad tam nhw'n tentyd yn ôl. Yeah. Oh yeah. O, shit, mae'r... Yn engager? Ond rwy'n ta sniper fa. So lyc fod yn nes i'r cylch cyn... Yeah. Paid yn neto, cos oedd rwy'n syth o. Mae'n legendary shotgun yma, de. Oh. Nice. On. Okay. Dwi'n gwybod seithio yma. O, seithio. What's the plan? We'll just symud mewn efo'r cylch. Pobl, mae'n dipyn o bobl yma, de? Yeah. O, mae'n gwneud efo... O, i rhywun efo ti? Nice. O, gael ei fynd. O, oce. Dwi'n mynd ffordd ma. Yeah. A mynd. Okay, we're mynd i trio aros uchel ar y coeden. O, shit, dwi'n cwffio yma. O ie, mae'n bot. Dwi'n cwffio. O, iawn, oce. Chdi'n allan o'r person yna? Na. Mae'n person lan fan hyn efo fi. No! Oh shit! Oh my god. Wedd hwnna'n... Oh my god, wedd hwnna'n ofnadwy. Watch out fan 'na, mae rhywun yn manna. Yeah. Oh shit, yeah. Oh my god! Shit. Come on. Okay, cael Oh un. my god. Oh, hyn yn gwael. Bloody hell, rwy'n fi'n cwmpo bant o blymyn... Okay, dwi'n fach chdi. Okay, rwy'n no. Gain shields. Ti'n si lladd oedd na rhywun yn dod ar ôl chdi. Mae 'na rhywun lan fyna dal. O, mae rhywun ar rocket yn dod. Wedi cwmpo lawr. Fyny hwn, fyny fama. Ie? Ia, i cael... O, tio, fyny rhywun yma. Ie, mae 'na rhywun lawr fan hyn. Shit, dwi wedi redig allan o bloody ammo. Ti'n o'n difri? Tio, fyny rhywun yma. O, gen i mi ammo, ti data. Yes, lawr! Okay, ti data fi. Be ti isio, sniper?
Right iawn. I think. Na, rwy ddim mewn. Rwy'n just like, heb reload o. Ti'n eisiau bach yn fi? Oh shit! Gan i siarad i'r Beth ffordd. oedd hwnna? Maen nhw'n sniper on top yna. Damn. O, rhaid i fynd, cos maen nhw'n... Yeah. Just... Rwy'n botlo hyn. O, ma. Efo'r Clydo fyny at i fi? Alpha Shields. Ble ti? Rwy'n trio ffeindio ffordd lan. Mushrooms, gysi. Hello. Yeah, mae just shields rhaid angen. Shields. Oh, lovely, diolch yn fawr. Dwi'n gwybod bod yna rhywun tôn i wan. Dwi'n eisiau symud o fama, really. Na, mae yna rhywun draw fan'na. Oes. Mae yna rhywun o fama. Oes, ti eisiau shield potion ôl? Ti ang... Beth sy'n arall gyda chdi ta shield potion? Dim byd. O, cadw o. Ie, mae'r Havoc clywed Suppressed rhywun. Shot Rifle Legendary ddim yn mor dda. Oh, right TLT. No, lol. O, ideal. Right, it's gath dod rownd. Oh my days. Come on, go on. Mae yna health Mae gynna fi thing. Oh, Dwi'n lovely. iawn. Mae yna legendary AR yma na. Cym os eisiau. Cos gynna fi yn barod. Yeah. Ti eisiau suppressed legendary AR yma? Ti'n iawn? Oh, shit. Mae gen i. Mae'n iawn, diolch. Dwi nid hynna de. Efo boi... So dwi'n mewn y boi fanna dys. Yeah, rwy'n meddwl. Yn 8 ar ôl fi de. Yeah, no, loads yn hyn. Alright, so mae'r cylch newydd yn eitha tipyn O, mae gynnu fanna. ffwrdd o'n i. Geis i shot nes i'n Yeah. florio fo. O, lofa. Rwy'n ddim cael angle. Oh my god. Mae'n rhywun yn pot shot ac ai. Lol. Oh, shit. Mae yna tri dro fan'na. Sydd cos yna'n... Shit. Smynd. Yeah, mae'r tîm hwnna cael... Mae'r tîm hwnna cael AI. Dwi'n eisiau mynd i denu yn y ffôl. TLT, right TLT. O, na. O, ie. Oedd o'n farw'n stret ar o fi. Yeah. Rwy'n mynd i trio dod at ti. O, mae wedi lladd ti ydi o. Do, mae wedi lladd fo fyd. Dwi'n eich di clytsio'n allan. Dy hun. Siafod y slurp juice legendary dwytha fyd. Oh, rip. Ach, nes mynd, dwi'n meddwl.
O, hwnna'n mythic assault rifle. Yeah? Hwnna sy'n chdi wan, mythic. Nice. 5. So, illa ti bend y hun yn eich bin. Really, ti eisiau ffind y spot, wan, lle maen nhw'n ffindio ei gilydd. Yeah. We're angen trio lay low. Cos dwi'n meddwl... Just circle am. Hmm. A chi sy'n rhaid y coed ar y dde. Eich dwi'n dwi'n meddwl. Sorry? O, wan! Tree. So mae'n a dau ar ôl. Ydyn nhw mewn tîm neu ydyn nhw... Efo'r ei Dwi'n gilydd. meddwl. O, un yma! Wrth ymwneud wel. Oh shit, yeah. Ie, Yeah, nhw'n efo'r ei gilydd. Yn trol, yr ailyn. Oh. Ydych chi'n just assault rifle efo. Yeah. Ti angen bach o dis... O, ti angen llall o... O, ti angen... O, ti angen... Oh, you got this! Ble mae e? Chwith! Yes! Yes! 3-0. 3-0! 3-0. Oh, hwnna'n clutch. Be oedd yr un fish na'n neud? Cos... Dim siŵr? Sa fod y commitio i chdi a llall yn... Yeah. Oh my days. Silver 2! Yeah, Silver 2. Iawn, Yes. dwi'n mynd i lobby jyst i o beth da ni'n locio. Dwi'n gyda fi mynadd yn un gem arall yn meddwl. Ti eisiau gwneud un arall? Dwi eisiau gwybod beth i silver. Dwi eisiau gwybod faint o gwahaniaeth ydy'r silver. Yeah. Ww, dwi'n gwybod pianata. Oh my days. Ta be, dwi'n mynd i... Fydd hwn yn one heck of a fideo. Yeah. Clutch ar ôl clutch. Oedd hwnna'n clutch, da. Ar ôl clutch. Oh man. Sut dwi'n cael hyn? Dwi'n mynd as, mae lot o'n gweithio. Dwi'n level 43. Dwi di, heblaw am skin fi, dwi'n randomisio bob dim arall o'n. Yeah. Be like a backpack and stuff. Backpack a... Atha... Loading screens a felly. Nice. Yeah, mae gen i loading screens yn randomised hefyd. Quests. Sut dan ni efo quests? Ah! Dwi'n deploy to the Rockies Icewall. Dwi'n un i ffwrdd cael 20k. Yeah. Oh! Deal damage with structures with fire. Yeah. Deal damage to structures with fire. Huh. I'm sure it'll tell you like a fireflies at like a day. Oh yeah, lle yna. Can we do it 4 from 4? Oh god. Exactly. Right, we're just really ready to get you back pretty much later. Oh yeah, okay.
Ooh, 10. O, just mewn Just yn amser. amser. Cos o'ch ddim yma, dwi wedi pigo'r un reit yn diwedd. Ie. Ni'n mynd i Mega City, ie? O'n i am mynd i'r lle lle dwi wedi pingio. Ie. Cos O, o'n ocê. ddim gwrs o'ch chi'n mynd i gyrraedd. So dwi'n jumpio wan. Ie, that's true, yna. A dwi'n gweithio Mega City. Ie, actually, ie, mae'r deilad hwnna usually cael stuff dam yn ydi, Yndi. yr deilad fawr. O problem ydy dibynnu lle mae'r cylch yn dod gynta. Am yn ffain. Cyrbyn. Can we do 4v4? 4 from 4. Fi ni'n blymyn trio. Iai. A heb AI hefyd de. Mae taiad. Dwi'n bod yn gotchad Fortnite streamers fatha ni. O! Um, Gen i epic twin mag assault rifle yn barod. yes. Beth? 50 drink? Mae'n gen rei pobl thing lle mae gen nhw cylch ma sy'n deithio lle mae stwff. Ie. Ti'n gwybod sydd wedi gael hwnna? Hilch? Fatha mae gen nhw fatha cylch ma thing. So, os mae'n explosion neu rhywun yn seithi, mae'n appeario yn y cylch. Oh. Well, I'm sure. Ydy o'n like accessibility option neu rhywbeth? Ydy a little drones yn headman round? Ie, dweud nhw, mae'n yna. Ie. No, da. Dwi'n lycio shots gyda yma. Eisiau shields? Ie, da yna mynd just nôl hwn. Epic. O, esgyswch fi. What are you buying? Be wan gwrthi. Na, gwrs, dwi'n isio shitty stuff. O! Dwi'n mynd i cael join the Scarlet into competition. Dos i siarad efo'r dynas? Ie, O, beth ti? ydy e? Ba, wedi dweud... Wedi neud beth fewn fod i dweud. Ce, dwi am... hedio ffordd ma. Dwi angen well gwn. Oh my god. Oce, dwi'n poeni chydig bach, cos fel efo, da ni'n
cael mwy action o'r hyn fel arfer yn den. Ie, roedd neb yn glanio fan hyn, hefo ni. Dwi am mynd... Oh, shit. Oh my god, so in... Okay, dwi'n dod o chdi. The Green Goblin. Okay, let's go get him. Ti'n ffyrang. Ydw i? O, ti'n ôl. Mae yna thing mewn fan hyn. Just. Thermal demo. O, pa lliw? Wyrdd. No. Banana! Di'n y boi yma. Come on, dragon call. Okay, let's chase this guy. Let's go. Mae'n miles away. Oedd o'n rili agos oedd? Ie. Iawn, mae'n gynnu fi goriad. Well na legendary blinking thing o yma. Mae cilch ddim hwnna. Mor... Peth i ffwrdd. Do fe epic, I'll take an epic. Yna i gwario. Mynd i legendary. Aniad bendi Mae gerrig. gen i fi pump shotgun, which dwi ddim yn licio, so dwi ddim yn mynd i... Ti isio suppress sniper rifle? Ie, pam nai. Hwna fel lad, e. A wedyn... Na i upgradeio hwn. I legendary. Wow, dwi'n gwario 1,500 i gael legendary shotgun. Oh my days. That's how we roll. Isio mynd i... Oh, banana wedi marw. Ydyn ni'n mynd am yr radio tower? Yeah. Let's go. Yeah, pam nai. Actually, ooh, na. Dwi'n gwybod ni'n cyrraedd. Dwi'n mynd i Mega City. Mega City, let's go. Mega City! If na radio tower arall ni'n gallu ffeindio. Ie. Dwi'n bod amdano y gwn, cos mae gynna fi legendary. Os dwi'n meddwl fan hyn, trio cael yr y vault. Ie, oh my god, beth di deal efo y building yna? Ydy hwnna wedi newid? Beth sy'n bod efo? Fi ar talu stwff tân o'n i fod so ni'n gallu cael unlockio'r thing na. Nice. Oh, for that person. He's a sniper guy, he's a sniper guy. He's a sniper guy. He was a sniper guy. I was sniper boy. Dau yna. Yeah. Mynd oedd amdano chdi. Un lawr. Llall just... Yes! Hell to the yeah. O, dwi'n fawr i... A nhw wedi cael y vault ma'n edrych fel. Do? No, beth sgwyn ar ôl? Yeah, that's edrych. Gold! Oh, nhw wedi gadael y gold. Dyn nhw'n...
Dod i fewn yma a lit yn gadael y peth gorau ar ôl. Yeah. Nhw'n probably just gwylio fi nawr. A meddwl... Ti gallu pigo lan yn gold! Oh my god, pwy di'r... Legends yma. Oh, na, si dewis yr un... Oh, shit. Si dewis yr un... Oh, right. Si dewis yr un. O'n i sio... O'n un oedd yn pistol mi well, a nes i dewis yr un... Dim yn hynna. Oh shit, okay, let's leave Mega City. Yeah. Fi eisiau slap juice. No, fi eisiau ice wall neu med mist. Med Ie, mist. ti'n medmist, gai wyt? Rwy'n hoffi'r med Ie, mist, yeah. Rwy'n hoffi'r med mist. Fair enough. I respect that. Nes i bron ystyried ail lawrlwytho Warzone, cos mae yna season newydd O, uchel. na. Na, nes i ddim. Gwneud hwnna i dy hun. Ooh, roi angen sniper ammo. Mae gen i un Whoa. sniper bullet just clean up. O, chat, ta. Oh, legend! Mae fanna wastad yn good spot. Yeah. O, chat. Mae yma cases lan fyna. Ooh, okay, well, he's cracked. Oh my god. Ie, mi Mae'n dda. redig lan fan hyn. Ydy boi mae'n dod ar ôl ni. So, sy'n mynd yna i cael o lawr. Yeah, mae'n... Oh my god, mae'n seithio yn ni. Dwi'n dod amdano ni? Yeah, mae'n... Ydych ti'n gwybod lle mae o? Mae yna, oce. Mae'n redig rwnd. Mae'n dod lan at fi. Mae ddim... Aidel. Ocyn o gynna fo'n. Mae'n byd special, chweith da? Ddim byd special? As in, epic o gynna fo. Epic o gynna fo, as in, Okay, let's go. Oedd y Vault o wag Captain Cymru. Da ni'n mynd am 4 wins in 4. A hynny bod ni'n 3 from 3. Da ni'n mynd am 4th ranked win. In a row. Sdim i ddim. Fama wastad y bits, mae'n lot o cwffio. Yeah. So mae'n ni... Ti'n mynd yn doable? Yeah. Yeah, rwy'n meddwl. Let's go. So mae'n mynd i'r decw smash, da. It's been well for us. Yeah, mae'r deck i smash wedi gweithio'n da iawn. Oh, crap! Tod o Rocky... Pethau, o'n i angen da... Oh, shit. O, mae'na pobl fan hyn. Oh my god! Un i lawr. Rwy'n lawr. Right ar bwys fi. Ah, dick. Mae di dwy'n shotgun fi. Whoa!
Okay. Just unlook. Just unlook. Yna ddim yn skill issue. Not a skill issue. Basta ddod wedi goffo off. Yn actually yn stupid di. Man, my legendaries really melt those shields. Yndi, a ti angen wyt. Mm. Dwi'n iawn am Fortnite am hynny o hynny fel. Yeah. Sa ffordd ni oed match na. Sa ffordd i gwrdd hen match stats na gys? Oes? Meddwl? Have a look. Meddwl mae yn. Nid fi'n meddwl am... Fi'n meddwl am PUBG. Oh na, replays. Mynd a career a replays. Career. Replays. View streaming replay. What? Ti'n mynd i gwachio nhw i gyd? 91 out-of-date replays were found. 86 out-of-date replays were found. What? Ti'n gallu gwachio nhw? Yn edrych fel, ia. What? Allu nhw. Iawn. Wel, os ydy pobl yn ama ni amdan lefel ni, mae count, dwi'n efo count level 243, dwi'n mynd golygu. Count level 243? Ie. Ble ni'n dweud hwnna? Dos i fewn i career, ac ar top there. Oh yeah, account level 207. Dwi'n mynd golygu ddo. A dwi'n mynd i profile iawn. Dwi'n mynd i duos iawn. Wins 2. Dyna beth i fod yn wir ddo, cos dwi'n gael treif eich di heddiw. Squad. Oh yeah. Mae'n dweud 2 fi hefyd. Hwna weird. Dwi'n mynd i 8 solo wins. Dwi wedi cael mwy na 2 dual wins? No, dwi'n gael shitloads. Yeah. Ba. Weird. Ba. Oh, global wins. Anyway. And that's mae'n meddwl like mewn y season hyn, neu rhywbeth? Ella. Ella yn y sense. Next update in 30 minutes. Perhaps mae'r... O'n i'n cael way mwy na just 2 wins cyn heddiw. Ba. Anyway, that's me for tonight. So, mae midi bod fi di malu. O, dim di malu. Di'r streamer bot dim yn gweld midi bod fi mwy. Yeah. So, dwi wedi prynu Stream Deck. Dwi wedi prynu Elgato Mark 1 15 button Stream Deck. So, full on, dwi wedi mynd full on. Nes i teio, tyma fydd o well i fi, cos o'n i'n angen 64 o byt yma. Yeah. Bydd o'n neis cael. Bydd o. Just neis i gael, yeah. Yr unig beth dwi eisiau handlo, tyma dwi'n strygl o, ti'n fellow streamer iawn, ydy position chat. Be ar y stream? Na, i chdi fatha streamer. Oh, Cos yeah. dwi'n sbio ar y camera wan, a dyn mae chat yn fanna gyda fi wan. Cos gyda fi gyda fi portrait. Dwi'n gwybod dwi eisiau... Dwi'n ffansi cael ffôn cheap ac i dod o'r say thing fi. Yeah. So mae chat fi just i'r chwith i'r camera, so dwi'n mwyn troi pen fi. Dwi'n mwyn gwybod. So fel hyn sy'n gadw fi fynd yn nos. Ti'n lle gyda fi bywyd anodd, os bydda fel dwi'n prynu hwnna. Iawn ta, that's me streaming, illa ai racing y munud, ei cwylo lawr. Ond, Nice. Diolch yn fawr, it's... Yeah, lot o hwyl hefyd. Lot o hwyl. Ti'n be, mae gema yn dda, pretty dda na fo. Yeah. Da angen ffeindio gem arall. Da angen ffeindio gem arall.
Rhywbeth mae lot o pobl yn chwarae, allan ni just mynd cyn... Be? Dwi'n gwybod be ddo. Most played games. Most... Os ni'n gallu... Da ni basically wedi completio Fortnite one do. Most played games. Right now, okay. Minecraft. Okay, allan ni... Fortnite. Sims. Beth am, like... Yeah, ni angen chwarae y Minecraft, like, yr OG Hunger Games Minecraft servers. As allan di... Dweud i be reid ar server neu reid o. Dwi'n meddwl Rocket League, dwi'n meddwl yn chwarae di cael hen digon o Rocket League. Rwy'n rubbish at Rocket League. Rwy'n absolute trash. League of Legends, di'r fist. Sbwriel. League of Legends. Dwi'n rioed i chwarae game o League of Legends. Yeah. Yeah, na fi. Dwi'n meddwl sy'n ffynnu 3 un diwrnod. Mae'n free to play. Dwi wedi chwarae... Dwi wedi chwarae Dota 2. Actually, dwi wedi chwarae un o nhw, like, unwaith. Yeah, dwi'n meddwl. Sa'n cofio... Ond maen nhw'n basically un peth, ynnu, ble ti'n... Yeah. Like, angen dynistrio 2 eras, neu rhywbeth. Escape from... Pa'n ydy'n hwnna? Mae ddau nhw. Un peth. Mae ddau nhw yn World of Warcraft 3 mod. Na, di! Dim World of Warcraft, Warcraft 3 mod. Ydy'r ddau un i fe. Ie. Ydyn... Diablo 4, so neb chwarae nhw'n agos. Counter-Strike newid oedd allan, de? Ie. Counter-Strike newid allan. Hwna'n game arall rwy'n rubbish at Counter-Strike. Dwi'n meddwl ni... Well, allai ddim mynd fewn i Valorant. Destiny 2. Dwi di trio... Escape from Tarkov? Na, no thank you. I swear dwi di chwarae ti'n bach Valorant o flaen. Dwi di chwarae Valorant o blaen. Dwi'n meddwl fod o just ddim yn... Dwi'n meddwl fod o just yn... Na, Valorant... No, Valorant yw'r CSGO, like, un ydi e. Ia, efo... Ie, na, ar y heb chwarae hwnna. Dwi di chwarae unwaith, just dwi'n meddwl bod o pobl neis nhw. Ie. Final Fantasy 14, des, chdi gallu dal i fyny efo fi'n hwnna yn un i Savage Raids, de? Dwi di rig up cael pobl i chwarae Final Fantasy 14 efo fi. I know my place. Dwi'n ti'n sbiar list o yma. Most played games. Ie. Beth am Rogue Company? Rwy'n fi'n chwarae hwnna o flaen. Ond hwnna wedi, like, just marw bant, ydi e. Ydi Rogue Company. Mae'n... Oh? Beth di'r genre? Kinda like yr un peth ar Overwatch style, CSGO style game. Hwna'n reid vibes. Raid Shadow Legends, i fi. Ie. O'n i'n gwybod oedd Rogue Company thing. Yeah, rwy'n like a couple of blynyddoedd nôl rwy'n dod allan. Rwy'n like big hype plan period. A wedyn rwy'n just like diflannu. Yo, best esports games. Most popular esports games 2023. Number 1, Mobile Legends Bang Bang. Mobile Legends Bang Bang. Beth ar di hwnna? Mae'n swnio'n ofnadwy. Dwi'n gallu'r APKs ar... Oh my god, yeah, that's a Android and Google Play game. Okay. Nah, no thank you. League of Legends, Counter-Strike, Valorant, Apex Legends, na, dwi'n mynd i fynd am y bots yna. Dota 2, Rocket League, Street Fighter, Street Fighter, Formula 1. Yn y game rally ond allan o'n chydig. Ti angen sut oes, mae pobl Colm y Cred i cael yr WRC licence. I mean, yeah, bob dim. So mae'n rhyddhau gem iawn ralio. Ha! Ai, racing. Cael rig ti dal efo Cymraeg. Yeah, mae just folded lan ar bwys fi na. O'n i ddim nid ai racing, cos hwnna'n monthly. So chdi yn dewis pa games rasios yna chdi? Sim. BeamNG, your closest to your sim games from Kyle. Sim. Here we go there, Steam. Ti'n set o cors oed?
Yeah. O, chi'n neud y togi efo fi, lle? Mae'n rhoid y mod lle ti'n gallu fyny lawr Mountain Passes Japanese. Oh. Efo music Initial D. So... Nice. Got a Garfield card. Neu mae'n cael force feedback. Ia, da ni eisiau neud stream iawn hwnna. Yeah, Project Cars. Hwna'n... Rwy heb... Yr un cyntaf. Hot Wheels Unleashed. Games, chdi. Same games. Breakfast. O, ia, nes i mewn i Breakfast, oes. Mae gen i F1 2020 a F1 2013. Class. Dirt Showdown, Dirt Rally 2.0, Dirt Rally, Dirt 4, Dirt 3. Burnout Paradise. Dim mod Dirt Rally. Ie. Euro Truck. Yeah, Euro Truck Simulator. Ni angen gwneud stream arall am hwnna. Oes. Ni'n really angen. Rhaid fy... Pryd o'n i'n chwarae o blaen efo dol baran. Rhaid hwnna just hilarious. Rhaid dal... Rhaid mynd i lanlwy ffo y fideo hwnna heddiw. Ie. Rhaid. Rhaid. O'n i fel am be i neud o hwnna. Cos ti isio rhyw fath o plan. Ti just drif... Ti isio... Dwi'n licio syniad o... Ras o'n i licio. Lle chdi'n... Pob yn dechrau'n Aberdeen. A ti'n gael cyrraedd Rome. A ti'n gorau cymryd jobs holl ffordd. Ie. So, oedd hwnna reit ddiddorol da. Ond, fe eisiau gwneud Garfield eto. That's another one. Digon i fel. Iawn ta. That's me for now. Dwi'n mynd i'r shower. Dwi'n hot and sweaty ar ôl hammer o pob yn... Oedd heddiw, oedd ni on form heddiw. Roedd ni yn. Unlock oedd yr... Hwna, just nhw gath o drop yn ni. Yeah. So ni'n mynd sam... Anything wen, ydy e-sports am y thing wen ydy. Mae, ond di, mae'n massive thing. Ond yr un games ydw os ydy. So gyda tournaments Fortnite da. Yeah, but rather be... Well, mae pobl yn gwneud, like, charity tournaments, or, like, PUBG a stuff, like, Rwy'n cofio, like, y tro cyntaf rwy'n gweld PUBG. Rwy'n un o'r rwy'n gwneud group project mewn uni. A rwy'n cael mewn, like, yr ystafell efo'r group project. A rwy'n yn just rhoi PUBG charity tournament lan ar y projector. So fe ma wan, in 5 days, mae'n Duos Cash Cup. Yeah. Oh, wow. Bit di hynna. Beth yna, mewn y game? Os ni wedi compete. Unlock this tournament by playing ranked Battle Royale. Gold or higher. Dim iawn hwnna. Okay. Rhaid chdi gael MFA ni bod ar account chdi. Dim ond cos yna pres yn involved. Okay. Right, rwy'n gweld. Solo victory cup. 50 mix-up Monday. This event starts today. Dwi'n ta. So, unlock this tournament by playing ranked Battle Royale, iawn. Ond mae ranked yn duos only. Be mae hwnna? Yeah. Ranked yn duos only, ydy? Na, mae ranked ond yn duos. So, sa'ch chi'n di play wan da. Right. A reid ranked. Reid ranked on, ie. On duo ti'n cael. Efo 0 build. Os yw'n ranked off, ti'n cael bob dim. Rwy'n methu gweld un hwnna. Ble mae... Duos Cash Cup. Rwy'n gweld yna. Sorry, yeah. We need to get humbled. PlayStation Cup. Cymryd, ti'n cael hwnna PlayStation. Yeah. Dim di chwaith. Top 50 players at the end of each 0 build qualifier. 21 hours, 7 days, 7 days. 0 build Victory Cup, Sundays. Di hwnna. Tournament. Ti'n god hyn i gyd, de. Dwi eisiau cwffio, pwy di'r top? Ninja, dwi eisiau cwffio Ninja. Ond fos, ne?
O, gwi fflag Cymru, ysbryd dwi'n fflag Cymru. O ie, mae gen I fflag Cymru hefyd. Fi nath i wisio hwnna? Ie, mae'n siŵr da. Dwi'n methu cofio, mae fan'na like yr account creation neu rhywbeth. Iawn ta. Mm. Diolch yn fawr, pleasure as always. Io. God, da ni'n ddan. Ie. Da ni'n mor ddan gem o. Dwi'n di upload dwi'n astra te we fan. Top duo mewn Cymru. Dwi'n meddwl sy'n llawer gwell yn Cymru, da. Dwi'n Cymru. Ty allan gair dydd. Ie. Dwi'n meddwl, cos mae pobl, o, mae plant ma'n rili da chwarae games, ond Ie. dwi'n meddwl da ni'n all, da. O'n i'n meddwl cofio, like, Byddwn ni'n game pob plan. dydd pob dydd ar ôl ysgol. Ie. Ond da ni fer... So... Da ni ddim yn chwarae... Da ni'n fach. A da ni'n hen on. So... Ie. Dyn nhw'n cofio chwarae'r 56k modem Call of Duty 1, na di. So... Iawn ta, stop A'n hwnna. dau. Ie. Dailo mewn i'r dailo. Ideal. Champion, oce. Mae'n siŵr fydd yn chwarae'n streamer o dros y system yma fydd. So... Sound. Ddim yn streamio fawr i, gos dwi efo gwers piano'n ferall fel i chi. Iawn, champion. Ideal. Ta ti bai. Hwyl fawr!